Шумбрат уледе ялгат, шумбрат уледе оят. Чадыковонь кемготовце чистэнть эрзянь раськесь тешксты эсь тиринь эрзянь келень чинть. Те чинть ютавтомазо сюлмазь Анатолий Павлович Рябовонь чачома чизэнзэ. Васенце эрзянь профессоронть чачома чизэнзэ. Ютавтови сон комсисемцеде тедиде, ансяк теке аволь весе эрзятне, ламот эрзятнеде а содыть те чиденть. Ламо эрзятнень а мелявты, кодат тевтне течи эрзянь келенть, а тестэ эрзянь раськентькак. Видькстатано, тевтне а пек парт. Эрзянь келесь ёми, мельганзо ёми эрзянь раськесь. Эрзянь келесь тонавтови а пек парсте школатнесэ. Минь вана прядынек анализэнть эрзянь келень тонавтомань программатне Мордовиянь. Кеменьшка, комсешка школатнесэ кавксть, колмоксть эрзянь келесь тонавтови. Лиятнесэ весть, сеяк вариативной программанть пелькссэ. Ансяк тень лангс апак вано, пек ламо ломать, седе ламо ломать кармасть важодеме эрзянь тевсэнть. Ламолгады ламокстесь эрзятнень, конатнень мелявтыть, мезе тосо эрзянь келенть марто, эрзянь раськенть марто. Пек ламо курынеть, курот, ламот сёрмадыть валморот, ламот важодить валкс марто, нолдыть эрзянь комикст, нолдыть эрзянь вишка валскеть. Тевесь аламонь-аламонь моли. Инешке Пазось лезды. Ансяк истотомс а эряви. Инешке Пазось весе теи минек кедтнесэ, сонзэ кедензэ арасть. Эно, эрзянь келень чи. Мезе теемс се чистэнть? Паряк, васенцеде, ну, эрьвась сонсь соды, эрзянь, эрзянть азорозо арась, эрьва эрзясь сонсь азор эсь прянтень. Ансяк мезе мон арсян? Паряк, те чистэнть эряви ледстямс, кие тон, косто тон саевить, озамс эли чокшне стольэкшес, ялга марто, поланть марто, эйдетнень марто, ледстямс, косто минь саевинек. Паряк, паро улевель штатол кирвазтемс кодамояк вельмавтомс. Паряк, паро улевель эрзянь коцтке путомс. Паро улевель ловномс таго мезе Масторавасто или эрзянь валморо, морамс эрзянь моро вейсэ. Ней неть коммуникациятне истят парт, Вайберт, Скайпт, мессенджерт. Паряк сюлмавомс ялгатнень марто. Паряк гайгстамс умонь ялгантень, истовтозь ялгантень, кевкстемс эрзякс, шумбрачи ялгай, кодат тевтне, тон эрзя течи или аволь эрзя. Эряви истомс кить минь косто саевинек. Сестэ минек ули шансось вельмевтемс, вельмавтомс, стявтомс, кепедемс эрзянь раськенть. Ансяк вейсэ минь тетень тевсынек. Уледе шумбрат, эрзянь ялгат! Весень шумбракстнемат эрзянь келень чинть марто, весе ули парсте, весе ули эрзянь мастор. Эрязо эрзянь раськесь. Сюконян!